Pamiarsa, pinaka utsaha nambakin penyakit mulut dan kuku, Satgas PMK Kota Denpasar nincapang pamargi vaksinasi ternak sampi, sakadi sane kalaksanayang Desa Padang Sambian Kelod oleh petugas Dinas Pertanian Kota Denpasar. Tios vaksinasi taler kalaksanayang penyemprotan disinfektan. Perbekel Desa Padang Sambian Kelod Gede Wijaya Saputra maosang petugas sampun ngawit nglaksanayang vaksinasi ring kawentenan 98 ukud sampi. Pamargi inucap wantah matatujon antuk nambakin panglalah PMK, sapisanan ngicen rasa degdeg tur aman macengkrama. Paiketan dane sareng Dinas Pertanian Kota Denpasar ngicen ayan vaksin antuk rauh langsung ke kelompok peternak. Nanging sadurung vaksin kaicen, paiketan dane sampun nglaksanayang sosialisasi mangda sida nguningayang genah tur wilangan vaksin sane kasiagayang. Kaaptiang pamargi inucap sida digelis ngayahin samian peternak ring Desa Padang Sambian Kelod. Manut dane, PMK ternak nglimbak sangkaning kawentenan virus sane nglalah nglintangin angin, sane ngawinang digelis nglalah kantos 10 kilo. Kahanan puniki majanten molihang uratian olih pemerintah. Malarapan samian pamargi inucap, wijaya ngaptiang nenten wenten ternak sampi duen krama sane keni panglalah virus. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.